fin d'été. Cette fois, il ne m'est plus possible de différer ou de banaliser intellectuellement l'agression reçue. Les campagnes puent la merde à vomir, un purin de pesticides. Les villes deviennent littéralement des chambres à gaz, des tentacules de pollution atmosphérique, électromagnétique, psychique. De la mort pour les rats, partout. Les rats, c'est nous. Rats à crever d'asphyxie lente. Et merde. Si peu de nous sentent donc la merde sur cette terre pourrie. Si peu en voient la profondeur. Où est le cri? Le cri unanime. Le cri d'horreur. L'horreur de ne plus avoir qu'à se dévorer comme des porcs pour survivre économiquement dans cette torture à odeur de merde sous tous les rapports entre carnivores et crétins, assassins. Nous sommes des assassins. Nous sommes tous des assassins. Et ça prétend dire vivre. Mais la vie, qui sait ce que c'est sur la terre? Peut-on appeler la vie cette histoire de l'humanité qui, vue comme on file un film, n'aura été qu'une constante boucherie? Humanité de cinglés. C'est à ce point d'exclamation que s'entend le cri d'aucun homme, mais de la conscience effarée de voir. Humanité cinglée du plein fouet de son impuissance, folle de toute sa constitution. Un carnage de merde pour un massacre de mendiants. Le mensonge pour lien du sang. Pas une vie humaine n'est autre chose que de la carne à tuer, décorée de toutes les guirlandes de la civilisation, du rêve, de l'art. L'homme se rêve dans toute sa beauté, avec le comportement d'un robot qui tue. Ce petit air glacé qui flotte quotidiennement sur le charnier planétaire. L'hormone du meurtre dans chaque sourire chez la boulangère, à la banque, sur les trottoirs de Buenos Aires, entre les forçats de peine de mort. Et vas-y que je te nie, que je te nique. Ça finit au cirque d'Auschwitz. Plus jamais ça. Ah bon? Peut-on entendre qu'il y a de quoi rire? Et non de cruauté ni de cynisme, mais de ce rire qui voit la cruauté dissimulée dans son masque et ne peut plus croire à ses stratagèmes d'affliction. Toute la mémoire est faite de ce devoir de ne rien voir, sous peine de rire, de toute la pensée humaine. Ce rire n'éclate que dans ma peur de mourir, ma véritable peur de mourir, ma peur de mourir dans la vie réelle, qui n'est pas ma vie d'homme. Ce rire n'éclate que de la vie réelle. Le voyage de perdre ma pensée humaine m'aura mis en partance de l'humanité. Pour la pensée humaine, je suis seule, mais plus seulement comme elle le pense. Je suis seule en moi et inimaginablement seule sur la terre.
seul comme personne dans ma mort d'homme, comme d'autres sont le même, comme nous sommes tous le même, seul comme personne dans la mort d'homme, mais l'éprouver dès sa vie d'homme, qui n'est pas la vie ici, là, mourir à sa vie d'homme dans la vie réelle, fait une vie d'homme en partance de l'humanité. Cette solitude, la solitude aussi qu'elle ne soit pas possible à dire, à adresser à des êtres en tout point les mêmes. Je suis déjà un étranger, un voyageur, inaudible.